Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, wa ila Rasuli Syekh Abdul Qadir Jailani, wa ila Rasuli Saman Madani, wa ila Rasuli Syekh Sabanjari, wa ila ruhi Syekh Abdul Samad Walimani, wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa masyayikhina. Allah al-Karim ar-Rahman yataghashahum birrahmah wal maghfirah wa yumdi alaina min barakatihim wa ulumihim wa nafahatihim fid din wal akhirah wa khususan ruh Sayyidina Syekh Sayyid Baqi Al-Makki bin Sayyidina Syekh Muhammad Syata Dimyati. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman illa sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Wa qala aidan, idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Faqila wa ma riyadul jannah ya Rasulullah? Qala hilaqu dzikri aw majalisul ilmi aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Kembali kita di malam yang barakah ini, di malam yang mulia ini, banyak-banyak bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas diberinya terus-menerus kepada kita nikmat yang banyak, terutama nikmat umur, sehat walafiat, diberikan hidayah, diberikan taufik, diberikan oleh Allah Ta'ala kekuatan iman dan anggota badan kita, dan diberikannya waktu luang kepada kita semuanya, sehingga kita bisa sama-sama kembali berhadir, berkumpul di musalla yang kita cinta ini, untuk sama-sama kita dengan satu niat, ialah melaksanakan, menjunjung perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diwajibkan kepada kita, ialah tadi sembahyang maghrib, disertai lagi dengan melaksanakan suruhan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, ialah melaksanakan sembahyang maghribnya dengan berjamaah. Kemudian kita isi waktu kita yang mustajab, yang makbul di sisi Allah Ta'ala ini ialah waktu antara maghrib dan isya. Kita isi dengan menunggu-nunggu waktu salat kita dengan majelis ilmu, membaca kitab ulama-ulama salafus saleh, yaitu kitab Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya yang ditulis oleh Al-Alim Al-Allamah Sayyid Syekh Sayyid Bakri bin Sayyid Syekh Sayyid Muhammad Syatta Ad-Dimyati rahimahullahu ta'ala. Mudah-mudahan semua yang kita laksana ini menjadi sebab keberuntungan kita dunia wal akhirah, menjadi sebab rezeki kita dimudahkan oleh Allah, hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Ta'ala, komplek kita diberikan komplek nang sejahtera, sejahtera tanahnya, rezekinya, orangnya, dan mudah-mudahan sampai ke akhirat nanti dikumpulkan Allah di dalam surganya bighairi hisab. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di minggu yang lalu kita menyebutkan daripada tentang dibinanya perkara ilmu tasawuf itu atas tiga perkara, yaitu bahwa engkau tidak makan kecuali ketika lapar, dan engkau tidak tidur kecuali ketika tidak dapat menahan lagi, dan engkau tidak berbicara kecuali ketika darurat atau ketika kada kawa kada harus bapandir. Nah, itu dasar daripada ilmu tasawuf, dasar daripada orang nang maamalkan daripada ilmu tasawuf itu mesti jarang makan, jarang bapandir, lawan jarang guring. Sadikit makan, sadikit guring, sadikit bapandir. Ada kita ini sudah rancak kita sambat, sadikit-dikit makan, sadikit-dikit bapandir, sadikit-dikit guring. Bilang kada tapisah lawan bantal. Bila melihat bantal barabah pulang, ya Allah. Nah, itu pang sudah. Ya, ngarannya taraup, lain tasawuf kada. Taraup, nah. Taraup artinya. Nah, kemudian sambungan daripada pelajaran kita, syairnya ujar sidin, wa haqiqatun la wusuluhu lil maqsidi wa musyahadun nurat tajalli binjila. Artinya, dan hakikat itu adalah sampainya kepada tujuan dan menyaksikan cahaya tajalli Tuhan dengan jelas sekali, jar sidin. Penjelasannya kaya apa? Maksudnya adalah bahwasanya hakikat itu adalah sampainya seorang salik, sampainya seorang yang berjalan menuju akhirat nih lah. Kita nih namanya salik. Salik itu artinya orang yang berjalan, atau orang nang menjalani jalan tuh namanya suluk. Kita mulai di dalam parut tuh sudah berjalan sudah terus. Jadi anu, apa namanya tuh lah, dari mani kemudian jadi darah, kemudian jadi manusia, terus lahir. Stop lah, terus pulang dulu di alam rahim, sekarang kita berjalan di alam dunia. Jalan pulang nih terus. Nah, sampai kapan berjalannya? Kada tahu kena kita, masih berjalan aja lagi nih. Kada singgah-singgah lagi, belum sampai lagi. Ya. Nah, kaina sampai finishnya tuh di akhirat pang, dalam kubur masih berjalan jua masih lagi. Sampai finishnya mudah-mudahan di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, cuma di dalam berjalannya apakah berjalan wara kita? Kada, ada gawian-gawian, ada ibadah-ibadah nang mana supaya kita jadi pemenang di akhirat tuh. Supaya kita itu dapat napa nang kita kahandaki, nang lapah bajalan tadi, nang kada apa, urang nukar macam-macam kita kada sampat terus. Nah, ternyata kita di sana misalnya sakit, nah ya masuk neraka ngarannya. Nah, jadi bajalan kita ini ada ibadahnya, ada gawian-gawian. Lalu jar sidin bahwasanya namanya hakikat itu adalah sampainya seorang salik, orang nang berjalan kepada apa yang ditujunya. Napa tujunya itu ya? Tujuan kita nih, yaitu makrifah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaitu tujuan kita ini adalah kenal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila sudah orang itu makrifat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka perjalanannya nih kada lagi marasa lapah sudah. Karena nang dituntiinya nih adalah kekasihnya. Bila urang tuh lah, ujar nanu, "Datangi aku jadi gunung," jar. Munnya sayang pian, ya kalo nang didatanginya nih, bah kada marasa lagi sudah. Kaya apa caranya supaya sampai? Handak nang duit habis-habisan dikejarnya itu. Marasa lapah, marasa anu rugi lah. Kada marasa rugi. Kenapa yu? Tujuannya nah ini adalah orang yang dicintainya. Tujuannya Allah. Nang kaya itu jua kita beribadah ini, bila kita sudah marasai atau sudah sampai kepada makrifat kepada Allah Ta'ala itu, maka ibadah nang disuruh Tuhan tuh jadi manis. Kada lapah lagi sudah. Kenapa ya? Karena nang menyuruh ini urang nang menyayangi kita, urang nang cinta lawan kita, nang banyak maungkusi hidup kita, nang menyelesaikan masalah kita. Jadi nang kaya apa haja hakun haja kita gawi itu. Jadi urang nang salik itu jar sidin bila inya sudah sampai, ka mana sampainya? Makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang nang makrifat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu apakah badiam? Bebangat lagi beribadah. Bebanyak lagi pada kita nang juhur, asar, maghrib, isya, subuh. Kalau orang sudah sampai itu makin katuju sembahyang tuh. Jakanya kawa malam tuh kadada siang-siangnya. Kenapa ya? Rami lagi lawan Tuhan lagi. Ada kita ini kan munnya malam, munnya kawa siang, aku handak begawi isuk nah jar. Lawas saja hanya jam 3 lih jar. Kalau orang-orang nang sudah nang wasil ilallah Subhanahu wa Ta'ala, bila handak malam tu uma sanangnya banar. Kanapa ya? Waktu baduduaan lawan orang nang dicintainya tadi itu. Baudu, kada bababatalan, bila batal baudu pulang. Kenapa ya? Nyaman, lazat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Musa tuh lah. Nabi Musa tuh ketika beliau diizinkan Tuhan mendengar kalam Allah Ta'ala, kawa bepandiran basasahutan lawan Tuhan. Imbah itu bulik, kada hakun lagi sudah, kada nyaman lagi mandangar suara kakawanan tuh nang kaya suara serigala. Padahal kawan mahayau, "Wahai Musa, sini." Muyak sidin mandangar, kada nyaman lagi. Kenapa ya? Saking nyamannya bakas mandangar kalamullah Ta'ala. Bakas raminya bercakap-cakap lawan Allah Ta'ala. Lawan urang mahiga nang disayang-sayang ini, kada ingat lagi sudah, muar melihat, muar mandangar pandirnya. Kenapa ya? Karena hanyar tadi bepandir lawan Tuhan. Hanyar talingaku ni, jar Musa, masih nyaman lagi mandangar suara kita, kada nyaman lagi sudah. Itulah urang nang dicintai itu nang kaya itu tuh. Jadi kalau urang nang ma'rifat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi, kalau ai bakurang ibadahnya nang urang sampai nih, kisah sampai nih ya kalo. Sampai sudah lawan Tuhan ya, makin bajauh lawan Allah Ta'ala. Itu berarti kada sampai ngarannya. Kalau wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala tuh kada lagi sudah nang sampat nang duduk nongkrong tuh, kada sampat lagi sudah. Karamian lawan Allah Ta'ala. Ada gini kita mengaku sampai itu makin kada bebaju, makin apa bebas, makin kada kelihatan di langgar, makin kada kelihatan di Jumat hilang jua sudah wahini sudah. Alu ai bakaku sampai tadi nih. Sian banar bubuhannya tuh jar, sembahyang nih masih kulit lagi jar. Ngai saurang nih aja. Sampai sudah aja. Sampai ke mana garang dah. Nah, urang nang makrifat lawan Allah Ta'ala itu sampai kepada tujuannya itu inya bebangat, bebanyak, makin beparak lagi lawan Allah Ta'ala. Karena kita memaraki lawan Allah Ta'ala itu dengan ibadah. Kalau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau dasar sampai itu betamuan bujur, yaitu di malam Isra Mi'raj itu bepandir belilihatan, itu dasar sampai. Kita nih pang kayapa sampainya nang ngaran Isra Mi'rajnya hamba nih, Mi'rajnya kita nih ya sembahyang. Bila kita Allahu Akbar, napa haja makanan nang halal tinggalakan, kada nyaman lagi makanan tu sudah. Minuman tinggal, bini tinggal. Oh abahnya, bukai lawang, oh abahnya kita ke pasaran, kada boleh kita bebatal nih. Kalau misalnya adangi dahulu, ayo aku sembahyang lagi, kada boleh. Nah, dahulu pang guru aja zaman nang kisah anu Juraid. Juraid ada kalau nah, oh Juraid jar umanya, oh Juraid ya. Tiga kali mahiyau kada maasi, lalu ai umanya nah. Rupanya kuitannya panyinggungan jua kalau han. Dasar kada mandangarakan. Mudahan aja anakku tatamu pelacur ja. Nah, itu di zaman Bani Israel itu syariatnya inya boleh dua. Boleh sembahyang, boleh babatal karena sama-sama wajib. Mahirani urang tuha hukumnya wajib, sembahyang hukumnya wajib, boleh pilihannya dua. Nah, syariat nang kaya itu tuh di zaman Nabi kita dihapus sudah. Bila sudah mulai takbir, nang kaya apa haja keadaannya kada boleh babatal. Hujan kah? Nah, tatapasan kaya apa nih ja. Kada boleh babatal. Bila babatal haram hukumnya. Nah, itu jadi itulah kita napa ngarannya, napa yang ngarannya, artinya kita handak berhubungan lawan Allah Ta'ala itu melewati jalur nang utama adalah sembahyang. Bila urang itu makrifat lawan Allah tapi inya kada sembahyang, nah itu lain makrifat lawan syaitan ngarannya itu. Nah, dipingkutinya kita. Nah, itu urang nang sampai tujuannya ibadahnya itu adalah makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila urang makrifat lawan Allah Ta'ala itu, napa ya, segala-galanya tu lezat sudah. Ibadahnya tu nyaman sudah. Bahkan ujar ulama, samaratul ma'rifati salasu khisalin. Buah urang nang kenal lawan Allah tu tiga. Bila urang tu bujur-bujur inya kenal lawan Allah Ta'ala, makrifat hakikat nih, tiga di dalam dirinya tu. Pertama, ujar ulama, al-haya'u minallah. Inya supan lawan Allah. Supan lawan Allah Ta'ala kalau tatinggal sembahyang, kalau tatinggal sembahyang subuh, tadudi haja, kada hakun lagi sudah. Nomor satu tu pang Tuhan sudah. Wal hubbu fillah, cinta kepada Allah, cinta banar tu pang sudah nang orang cinta tadi. Itu napa nang disuruh, kadanya lambat-lambat. Balum lagi dua tiga kali udah ada orangnya sudah. Belum sampai dihiyau kamat, udah ada orangnya. Ada kita nih kan terbagi dua masa cinta kita nih. Orang azan hanyar ja, belum kamat lagi jar. Aina ulu jar nang bini tu nah, habisakan dulu nasi itu nah jar. Habisakan dahulu jar, iya jar belum kamat jua jar. Imbah sudah astagfirullahalazim, hanyar mamancing baju nah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, hanya berjalan sampai ke langgar, masbuk sarakaat sudah. Nah, itu kita, ujar ulama, cinta kita tabalah masih, tabagi lagi. Kemudian pulang wal unsu billah, jinak lawan Allah. Urang nang sudah ma'rifat lawan Allah tu rasa nyaman, jinak tu pang sudah. Kada anu lagi, kada layau lagi sudah, kada kalain lagi sudah. Di mana Allah Ta'ala handak inya duduk, di situ ada tu inya duduk. Di mana Tuhan suka, aku jar Tuhan katuju urang tu ka masjid, mesti inya ada di masjid. Aku jar Tuhan katuju urang tu napa di majelis, mesti inya ada tu di situ. Di mana Tuhan katuju, di situ inya hadir. Nah, itu urang nang ma'rifat lawan Allah Ta'ala. Amun di tempat-tempat Allah senang kita kadada, ya mana? Di langgar, di masjid kita kada suah kalihatan, di majelis kada kalihatan, kumpulan-kumpulan ulama kita kada suah hadir jua misalnya. Nah, itu berarti urang tu balum lagi ma'rifah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu buahnya jar sidin. Jadi hakikat itu sampainya seorang salik kepada apa yang ditujunya, yaitu ma'rifat kepada Allah Ta'ala dan menyaksikan atau musyahadah cahaya tajalli Tuhan. Inya menyaksikan sudah. Napa nang disaksiakannya ya? Cahaya tajallinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arti tajalli itu seakan-akan mazhar, seakan-akan nurnya Allah Subhanahu wa Ta'ala tu ada di mana-mana. Ingat lawan Tuhan tarus maksudnya. Kada wani kada sembahyang, kenapa yuk disaksiakan oleh Allah. Melihat apa ngarannya, melihat misalnya gunung, ingat lawan indahnya, masya Allah. Jadi sambatannya tu subhanallah, masya Allah, hebatnya Allah Ta'ala. Melihat binian bungas, ya Allah, masya Allah. Ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lagi ingat nang kancang bajunya tu kada. Uma, uma, uma burit, uma, uma, uma aja. Nah, ingat, masya Allah, luar biasa Allah menciptakan makhluknya luar biasa. Tapi masya Allah jangan uma, uma, uma aja. Masya Allah, udah ai sudah. Lewati ya lagi sudah. Iyalah. Jadinya inya jasa hari semalam tu napa ya? Waktu pengajian, amun kita nang sakali, masya Allah, itu kada masalah, kada dapat dosa lagi kita. Kita maingatakan hebatnya Allah Ta'ala nang kaya itu. Maulangi pulang, aku handak manyaksiakan kahebatan Allah Ta'ala pulang naja. Sakalinya naik salawar sedikit, impar naik. Nah, itu nafsu am sudah, lain sudah ngarannya sudah. Maka kita tu katuju nang kaya itu ya, kalau melihat nang indah-indah tu, ingatakan, bulikakan Allah nang haratnya tu. Allah Ta'ala nang iyanya tu barataan. Nah, itu urang nang sampai tadi tu samuanya di situ Allah ampun gawian. Amun kita masih marasa saurang, marasa si anu nang bagawi, udah sahara tukangnya nang maulah ni ja. Nah, di hati kaya itu jua masih balum ma'rifat lagi. Tapi kalau urang nang sudah bisa mambulikakan apapun yang terjadi, nang nyaman kah, nang kada nyaman kah, apa haja nang kita lihat, napa nang kita rasa, bulikakan samuanya tu gawian Allah. Nah, itu urang tu sampai tu sudah ngarannya tu lah. Urang tu ngarannya napa yang ngarannya ma'rifat lawan Allah. Karena hakikat kita manusia ni la haula wala quwwata illa billah, tidak ada daya dan upaya kecuali Allah barataan. Wujud nang, makanya juga rajin lah nang sifat Tuhan wujud, qidam, baqa, mukhalafatul qiyam sampai 20 tuh. Itu lain sifat kita, itu sifat Tuhan. Jadi kita ni kada ada wujudnya, kada baqa, kada ada nang kakalnya, kada ada napa nang malihatnya, kada ada yang mandangar. Kita ni kada ada pang sudah. Nah, cuma adanya kita tu samuanya diadaakan, dilihatakan, dirasaakan, didangarakan. Mbah kita meninggal dunia, batalinga lah? Batalinga, mandangar lah? Kada lagi sudah. Mata ada lah? Ada ai, tapi malihat lah? Kada. Berarti kita, itulah nang aslinya ampun kita. Itulah ampun kita ngarannya. Bila dibuat dalam tanah, bangkai barataan. Nah, itu ngarannya napa ngarannya? Makrifat tu nang kaya itu tu. Jadi urang nang makrifat ni jar kadada lagi marasa-rasa harat, marasa bisi gawian. Syukur tu pang sudah. Syukur, sabar, syukur, sabar. Gawian urang nang makrifat lawan Tuhan ni dua jar ulama amalannya nang pasti dalam dirinya tu. Syukur bila nang nyaman-nyaman, sabar bila takana sakit. Kanapa yo? Apa pang kita nih? Ya, lain kita ampunnya tadi, kita bausaha sudah. Ternyata usaha kita kada jalan, usaha kita kada sesuai lawan kahandak kita. Ya apa pang, karena kita memang kada bisi kudrat, kada bisi iradat, kada bisi kahandak. Kahandak kita tuh kaya ini pang, mun kawa tuh kaya, cuma kahandak kita kada sesuai lawan kahandak Allah. Nang iyanya tuh Allah ampunnya. Jadi imbah kita tahu nang kaya itu, ya aku ni kada apa, kada kawa ai, kaya apa pang lagi sudah. Nah, itu. Kada kawa kita karasi. Kalau kita mangarasi berarti kita marasa harat. Nah, itu. Jadi itu urang nang makrifat tuh nang kaya itu. Cuma ni pandir aja pang kita ni lah, ya kalo. Pandir jangan jua barang, bah, gurunya ni harat sakon aja. Sama aja jua. Sama aja nya karena ilham Allah Ta'ala aja waktu maajar ni nah, waktu maajar, waktu membaca kitab ini, ya Allah, nah ulun kada bisa nah, beri ulun ilham nah gasan supaya kita ni tambah jadi urang bagus gitu. Jadi ya itu pang sudah, pandirannya kaya itu dulu. Masalah maamalakannya masing-masing jadi kita sudah. Ya kah, masing-masing. Jadi urang nang makrifat tu jar ulama dua. Pertama banyak syukur. Nang kadua banyak sabar. Ya dua tu aja pasti kita ni nyaman sakit. Dua tu aja dalam hidup ni. Lalu ujar Imam Ghazali pulang, berkata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, tajalli adalah sesuatu yang tersingkap di dalam hati berupa cahaya-cahaya alam gaib. Kalau di sini bahasa Arabnya, at-tajalli huwa ma yankashifu lil qalbi min anwaril ghaib. Sesuatu yang membuka bagi hati, sesuatu nang terbuka di dalam hati daripada cahaya-cahaya nang kita pun jua kada tahu. Gaib ngarannya. Jadi mudahnya tarang hati, asa nyaman beribadah. Bila melihat urang nang apa ngarannya, jaka istilah kita maksiat tu lah. Jaka urang tu berbuat maksiat, kenapa urang tu berbuat maksiat yo? Karena inya kada melihat hakikat sebenarnya maksiat tu adalah merusak dirinya, merusak keturunannya, merusak akhiratnya. Nah, urang nang makrifat lawan Allah, nya melihat itu. Kada aja. Ayo aja. Kenapa? Kada aku dibawai lagi nih. Kada aja aku dia. Kenapa? Inya ketakutan. Bukan hanya nang zahirnya aja, inya sampai ke akhiratnya melihat. Takutan. Hah? Memang kita, kadada jua aja, guru kadada jua di situ jar. Kita anu bapupur barataan supaya urang kada kenal. Ada urang orkes bahari ya kalo, supaya urang kada tahu napa bapupur barataan nah. Disingut napa kah, batutup macam-macam. Supaya urang kada pinandu. Tapi ya kita kada makrifat ngarannya. Kalau urang nang makrifat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, biar kadada guru, biar kadada urang di kampung, biar nang kada tahunya, tatap ai katahuan, tatap ai bahaya gawian tadi itu. Nah, maulah kita hati kadap, maulah kita koler sembahyang, maulah anak kita kaina kaya itu jua katurunan kita. Nah, lalu kada jadinya. Nah, itu urang tu ngarannya tajalli, sedengannya melihat sesuatu nang tersingkap di dalam hatinya berupa cahaya-cahaya. Artinya inya tu jadi tarang hati. Nah, jadi tarang nyaman beribadah. Makanya saurang tu lah jadi beribadah tu misalnya memang parlu ibadah tadi tu. Memang kita parlu banar lawan ibadah nih. Dosa kita kada parlu. Kenapa yo? Mambarati hati kita, mambarati razaki kita sehingga kita kada parazakian macam-macam ai. Nah, itu ngarannya makrifat ngarannya. Kada mau dapat makrifat ini, amun kita badiam, mesti kita belajar. Dengan apa yo? Belajar ilmu. Nah, ilmu ini kena nang maulah cahaya. Al ilmu nurun. Ilmu itu cahaya. Makanya ketika, maaf, misalnya kita pian-pian nih lah, misalnya rajin belajaran, beda lan urang kada bisa pengajian tuh beda. Rasaakan ja, pian wahini alhamdulillah untuk nang maksiat-maksiat tuh kada hakun lagi gawi sudah. Kenapa yo? Aku kada wani ja, jar guru ja kada boleh ja. Ya ini nah itu berkat belajar ngarannya, yaitu ngarannya nur, yaitu ngarannya cahaya tadi itu. Sehingga kita nih kalihatan gawian-gawian maksiat tuh kalihatan banar jeleknya, lalu kada hakun lagi. Tapi apabila kita kada hakun mangaji, kada hakun balajaran, kadada yang jadi nurnya tuh apa. Lalu jar urang ranjah barayut. Dia tahu ai, dia tahu pang aku ja. Nah, imbah sudah balajar, astagfirullah. Nah, ja, banyak banar aku nih tasalah bahari ja. Lagi bungul bahari ya kalo, lagi jahil dahulu nih. Wahini kada lagi. Kenapa ya? Balajar sudah. Nah, itu jadi kada kawa kita nih kada balajar, kada kawa kada duduk. Kenapa ya? Ilmu tuh jadi cahaya di dalam hati. Nah, bila dengan sebab ilmu cahaya tadi, lalu kita itu tarang, tajalli ngarannya, kalihatan, kalihatan nang baik kalihatan, nang kada baik kalihatan jua. Lalu nang baik gawinya jelas, nang kada baik jelas jua kada baiknya, kada tu pang sudah. Nah, biar kaya apa haja kawan manawari, biar kaya apa haja dibari urang duit, kada tu pang sudah. Kenapa? Jelas sudah salahnya. Nah, itu tajalli itu ngarannya. Dan jar sidin bisa juga yang dimaksud dengan tajalli di sini yaitu al-mutajalli. Napa ya? Orang yang bertajalli yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, urang nang ma'rifat lawan Allah Ta'ala itu adalah tersingkap di dalam hatinya Allah Ta'ala. Artinya apa ya? Inya seakan-akan melihat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maksudnya melihat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, napa ya? Ya, nang gawian kita tuh nah, gawian kita hari-hari itu barataan karena Allah, dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu akhirnya kada wani macam-macam, kada wani lagi sudah maksiat. Kenapa ya? Karena Allah Ta'ala melihat sudah. Nah, jadi seluruh alam dunia nih, inya seakan-akan tuh dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga gawiannya kada wani maksiat, sehingga kada wani dia napa ya, kada sembahyang. Nah, itu ngarannya jar sidin. Dan ini sesuai, ini bersesuaian dengan apa yang dikatakan oleh Imam Al-Qusyairi rahimahullahu ta'ala pada perbedaan antara syariat dan hakikat. Yaitu, ya Imam Qusyairi, bahwasanya syariat adalah perintah untuk selalu melazimi ubudiyah atau melazimi ibadah. Jadi, ujar Imam Qusyairi, syariat itu perintah Allah untuk kita ini selalu beribadah. Nah, perintah ini dua aja, wajib dan sunat. Manggawi nang wajib itu perintahnya ganal pahalanya. Manggawi nang sunat itu ganal jua pahalanya, cuma sifatnya tasarah. Kawa digawi, alhamdulillah. Amunnya kada digawi, kada badosa jua. Cuma kita, bila kita manggawi, Rasulullah senang. Kenapa ya? Karena nang sunnah-sunnah itu gawian Nabi. Jadi syariat tu jar sidin napa haja suruhan-suruhan Allah untuk ibadah tu, tu syariat. Dan hakikat adalah musyahadah, menyaksikan kepada rububiyah Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu memandang ketuhanan dengan mata hati. Jadi arti hakikat itu musyahadah, menyaksiakan lawan gawian-gawian Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mata hati. Artinya di hati nih kita ingat lawan Allah. Jaka sembahyang tuh malah, jaka kita nih sembahyang nih, tuntung sembahyang, Allahu Akbar, tuntung, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Dalam hati nih, alhamdulillah, makasih ya Allah. Pian kawa maulahakan aku napa nih kudrat iradat, kawa badiri, kawa sembahyang. Di hati nih. Nah, itu ngarannya adalah hakikat musyahadah. Merasa kita itu disaksiakan, merasa diintai oleh Allah Ta'ala dengan mata hati kita. Lain dengan mata bujur nang bulat ni lain. Ya, namun kalau orang secara zahir, hakikatnya nih takaluar ya nang semuanya Tuhan tu gawian. Berarti Tuhan makanannya berataannya. Nah, lati ja kamana anu buhan Allah Ta'ala gitu, gitu aja. Kamana-mana Tuhan tarus nang dibawa, padahal wong di dalam hati aja. Ingat lawan Allah tuh di hati. Tuhan bihiraan ya. Nah, napa munang samuanya? Memang samuanya tuh Allah Ta'ala nang maulah kita kawa behira, maulah kita makan, maulah kita bajalan. Nah, cuma itu cukup di dalam mata hati. Di dalam hati aja. Mbah sudah makan gancang ya Allah. Kada lawas. Apa ini pina sakit parut aku jar. Nah, sakit parut nih ya Allah. Lalu kita prok langsung ke WC. Brus, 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 ya habis. Nah, di hati napa nih? Alhamdulillah. Jangan alhamdulillah nyamannya aja. Bah, nyaman parut aja. Nah, itu alhamdulillah dalam WC itu haram ya, itu kada boleh takaluar tadi. Hakikatnya takaluar. Jaka istilah sepermen tuh salah anu salawar handap, salawar cawat takaluar. Yang lah nang kayak Batman yang lah. Nah, urang salawar dalam tuh di dalam aja. Cukup kita merasa di dalam hati. Makasih ya Allah, alhamdulillah, masya Allah, bagusnya mbah sudah makan lalu ai. Kepina-pina gancang ya Allah dibuangin apa munang kena imbah isa ada pulang saruanan jar. Ah, mau Pak. Tuhan maaturakan sehingga kawa tabuat. Ini kada ada pang saruanan, cuma nyata nang ini pinanya ada pang nih kan. Kada bebau lagi pang sudah, cuma insya Allah yakin ada itu nah. Nah, ya kalau tadi hendak ke sini behira dahulu, cuma nyamannya aja. Di dalam hati syukur, masya Allah. Maulah luangnya pulang Tuhan tuh di bawah pulang. Coba di belakang sini, paksa barabah nak behira. Kan? Ya kalau nah, semuanya tuh ingatakan Allah ampunnya. Nah, itulah ngarannya adalah hakikat tadi itu. Ingat lawan Allah. Kamudian, man rama durra lissafinati yarkabu wa yaghusu bahran summa durran hassala. Syairnya nih. Artinya, ujar sin, barang siapa yang mencari mutiara, maka dia akan mengarungi lautan dengan kapal dan menyelam ke dasar laut. Kemudian dia akan menghasilkan mutiara. Itu arti syair tadi. Kemudian dijelasakan oleh Syekh Abi Bakar Syatha, ujar sidin apa? Ini hasil penyerupaan syariat dengan kapal. Napa nih bebunyi sebenarnya? Belum lah. Belum dibaiki, ini baiki dulu. Nah. Ini adalah napa? Hasil daripada manyamaakan atau permisalan syariat dengan kapal. Jadi istilahnya kalau urang tuh lah handak mencari mutiara jar sidin mesti bersyariat. Napa syariatnya? Naik kapal. Karena kan mutiara tuh andaknya di dalam laut. Nah, di dalam laut, kada mau di pinggir laut, di dalamnya kini di tangah lautan hanyar ada. Nah, ajakannya kita di pinggir-pinggir haja, terus benyalaman di pantai, nah tetamu mutiara aja. Nya kada langsung tetamu pang, mesti harus menyewa kapal dahulu. Nih syariat ngarannya. Artinya kalau kita handak sampai kepada mutiara tadi itu, kada kawa kada bersyariat. Kalau kita handak sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kada kawa kada sembahyang, karena sembahyang tuh syariat. Kada kawa kada puasa, karena puasa tuh syariat. Napa-napa aturan-aturan Allah Ta'ala lawan kita nih, ini gawi, ini jangan, ini gawi, itu ngarannya syariat. Ya ngaran jar sidin syariat itu istilahnya kapal. Tarikat itu diumpamaakan dengan lautan. Amun sembahyang, ya kalo tahu ai sembahyang sudah nih. Tapi zuhur kada sembahyang. Tahu ai pada wajib sembahyang tuh. Asar kada sembahyang. Tahu ai sembahyang tuh sudah pada wajib nih. Nah, itu ngarannya kada batarikat. Kapalnya kada bajalan-jalan. Amun handak sampai itu gawi jalanakan. Nah, syariat tadi dijalanakan. Istilahnya jar syariat itu adalah kapal, tarekat itu adalah lautannya. Dan hakikat itu dengan mutiara. Nah, bila urang tu mau basyariat, imbah itu dijalanakannya syariat tadi tu, sampai jua akhirnya, sampai jua lawan hakikatnya adalah mendapatkan mutiara, hasilnya tu kalihatan. Nah, maka seakan-akan jar sidin, beliau berkata, amun kita ni lah duduk ya kalo mulai magrib nih sampai isya, berapa buting rokok kira-kira ya habis ya? Mulai tadi tu sembahyang sunat tadi tu. Amun dibawa pengajian nih ya kalo, bawa pengajian nih asa kada karasaan nang membaca nih, tahu nang mendangar lah. Amun nang membaca sahanyar haja pang masih, tahu pian nang mendangar. Nah, ya kadang-kadang mun urang sudah lazat tu pian kada marasa. Tapi kalau kita belum marasa lazat lagi, rasa lah lawas lagi. Mama aja. Berapa nih belum ampi bunyi sudah kada ngarti jua sih. Ini jakat tua belum ya, ya harus saya. Ayo ha, janganlah. Ini kita semalaman saban malam Salasa aja, kada tiap malam jua. Nah. Maka seakan-akan beliau berkata, apabila engkau telah mengenal hal itu, mengenal syariat, tarikat, hakikat tadi itu, maka aku berkata kepadamu, jar sidin, barang siapa yang ingin mendapatkan mutiara, maka mutiara itu anggaplah kita anuakan surga misalnya. Karena kan finish terakhir kita ini mudah-mudahan surga, kaya itu aja sudah. Amun ada orang beribadah kada hakun masuk surga, kisahnya aja ngarannya. Abu Nawas adalah ilahi lastu lil firdaus. Aku ni ja, wahai Tuhan, kada ahlinya masuk surga tu ja. Lain kada cocok aku ni masuk surga. Cuma ulun ni kada wani jua pang lawan neraka jar. Kemana lagi? Ya kisahnya ja itu. Ulun ni kada cocok pang masuk surga ja, kada ahlinya, anu amal sedikitannya. Cuma mun dibawa dalam neraka kada wani jua. Jadi kita kemana handak? Ya surga jua maksud, karena di dalam akhirat tu kada ada nang lain pada dua tu. Kada ada lagi yang surga atau neraka. Ahli kada ahlinya, ahli atau kada, bila jatuhan masuk, masuk am sudah. Nah, ya kan? Nah, jadi jar sidin, siapa nang handak mendapatkan mutiara nih, maka pertama kali dia harus menumpang kapal. Mesti dia bersyariat, belajar sembahyang, bujur-bujur supaya sah sembahyang tu kaya apa. Gawi pulang sesuai dengan ilmunya nang dilajar oleh guru, gurunya belajar pada gurunya, gurunya sampai ke Rasulullah. Ya bersambung, ya sembahyang kita nih. Sallu kama raaitumuni usalli, sembahyanglah jar Nabi sebagaimana aku sembahyang. Iyalah jar nang kaya inilah. Jadi jar gurunya, iya, kenapa maka yakin kaya itu? Karena si guru ini belajar jua, kita ini bersanad. Lain pian membaca buku, cacarian buku fikih, fikih praktis ja. Nya kalau ada gurunya itu bisa bahaya nih itu. Amun takana nang manulis bukunya nih itu Wahabi. Ini yang sembahyang. Luruskan tangan ja. Lurus. Kemudian pulang ketika mengangkat tuh anu nya kaya ini dahulu. Allah. Nah, mbak ini kada di sini, kada di sini mana. Sambil muri janggur nah. Nah, ya kaya itu sembahyang ja, di mana belajar ja, di buku jar. Nah, tapi kalau kita apa namanya belajar lawan guru kita, dan guru kita ininya sekolah, jelas sekolahnya tadi itu. Iya kah? Gurunya ada, guruku si anu ja, oh, guru ikam tu ja alim bahari ja. Sidin tu beguru lawan Syekh anu. Nah, ya tu sudah. Jelas tu sudah. Hah? Mulai dahulu kita bila sembahyang tu Allahu Akbar. Kemudian pulang tuntung walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah rukuk sampai kena assalamualaikum warahmatullah, assalam. Ya itu pang sudah sembahyang. Tapi mun urang nang kada belajar beguru tadi itu sembahyangnya lain. Sembahyangnya belain, ada nang ya tadi. Alhamdulillah, sudah aja. Sudah aja. Di hati aja ingat. Ingat manggawi sembahyang. Nang kaya orang sembahyang hilang akal tuh, sembahyang orang garing tuh. Ya mun pian tuh garing nah, kaya apa guru sembahyang ja, kada kawa lagi berdiri. Udah ai ingat sembahyang warai nah. Ingat nih aku lagi rukuk nah. Kada lagi nang ini kada ada lagi gawian. Nah, orang nang kisah sampai tadi itu mengaku kaya garing jua tuh. Nah, padahal kita selama kita masih sehat berdiri dahulu, rukuk, sujud. Mati ja kita rahat gawian kita nang tadi itu sesuai aja lawan syariat sudah gawian kita tuh. Kada salah kita. Nah, asal gurunya tadi itu Membuktikan kita kada salah napa ya, saduniaan urang sembahyang kaya itu. Dan sampai lain kita nang malalain pada urang, situ aja ja. Nah, lain kada kaya itu sembahyang, berarti malalain tu ngarannya. Nah, sedikit lagi lah. Bunyi ini asli kah sudah? Minum dulu nah. Dikit lagi napasakan dia di memandakannya tuh nah. Ayo sabar, ini makanan kita. Kemudian, maka hendaklah dia beramal dengan syariat yang diserupakan dengan kapal dan melakukan tarikat yang diserupakan dengan menyelam ke dasar laut dan tidak akan sampai kepada hakikat kecuali sesudah bersifat dengan keduanya, syariat dan tarikat. Kalau inya kada mau bakapal, kada mau jalan laut, kada dapat hakikatnya tadi itu. Maka ketiga perkara ini saling berlaziman. Artinya mau kada mau mesti diumpati gawian tadi itu. Pertama, dan mesti berurutan. Pertama syariat, kemudian pulang tarikat, dijalanakan syariat tadi itu. Tahu ai sembahyang tu ja, tahu ai puasa tu pada wajib. Cuma situ napa kada puasa. Kulir narai aku ja, berarti inya kada batarikat ngarannya. Sesuaiakan ja. Kemudian hakikat. Maka barang siapa yang meninggalkan urutan ini, maka dia tidak akan sampai kepada mutiara. Nah, kita anggap mutiara itu artinya apa ya? Kalau kita nang urang nang ikhlas pertengahan ni surga lah ya, mengharap surga. Bila kita menggawi ja, gawi ja gawian kita nih zuhur. Bila waktu zuhur sampai sembahyang, bila sampai asar sembahyang, bila sampai maghrib sembahyang, bisa jalani tarus. Isuk kaya itu pulang, subuh bangun pulang. Ya kah? Gawi tarus, umur bertambah, kada lawas kena sesingut, kena beputih, kena kada lawas kena bejanggu macam-macam. Tuha ni sudah, mau gawian kaitu-kaitu haja ja mulai bahari sudah. Ya memang kaya itu. Jangan diubah lagi sudah. Kada lawas diumumakan urang, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya. Ayo, maka urang nang manyaksiakan, saksikanlah, dia adalah urang nang khair, urang nang baik, urang nang manjalanakan syariat. Mulai dahulu, jar guru, aku malihat sidin nih, mulai umur sidin ampi pensiun, mulai sidin anu, sidin baibadah kaya ini, kada berubah. Pasti sudah selamat sudah nang kaya itu. Kenapa ya? Karena itu gawiannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, tasarah ai lagi urang manang, amun nang sudah tuha tu kada lagi sudah nang bausalli, kada lagi nang kaya itu sudah jar. Nang itu bah, masih haja lah umur sudah 65 aja masih kaya sembahyang lah aja. Kesian deh lo aja. Marah ha urang nyambat kaya itu, kita ada seumpatan macam-macam. Urang nang selamat sudah membuktiakan sudah nang kaya itu gawiannya sudah. Para aulia-aulia Allah kaya itu barataan. Wali-wali nang kaya apa haja mesti nang kaya itu gawian. Sarah urang manyambat kada sampai kenapa kah. Yang penting turuti ja itu. Kan? Ya kah? Insya Allah sampai aja, dapat aja nang mutiara surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi. Amin. Mudah-mudahan kita kawa maamalakan, mudah-mudahan kita tetap berpegang kepada ilmunya salafus saleh, sembahyang, bersyariat, bertarikat, mudah-mudahan sampai kepada hakikat nang sebenarnya ialah sampai kepada makrifat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan orang nang makrifat itu akan dikumpulkan Allah di dalam surganya, mudah-mudahan, dan mudah-mudahan sehat walafiat, rezeki dimudahkan Allah, anak-anak diberikan anak yang soleh salehah, dan komplek kita diberikan komplek yang sejahtera dunia wal akhirah. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Salimna wa salim dinana wa salim ahlana wa salim amwalana wa salim jami'a ma fina birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna minkum taqabbal.